İlim, jurnalistika, yazıcılıq halqımıznıñ inkişafında büyük rol oynağan saalarından biridir. Bu yönelişlerde işlegen insanlar büyük ürmetke lâyıqlar. Bugünki levhamız, jurnalist, yazıcı, edebiy tenqitçi Safter Nagayev aqqında. 2021 senesi Safter Nagayevniñ 80 yıllığı munasebeti ile İsmail Gasprinskiy adını taşığan Qırımtatar kitaphanesi öz sergisini azırladı. Kitaphanemiznen azırlanğan sergi devir aralıqlarında, yani na stıke stoletiy adını taşıy. Safter Nagayev halqımıznıñ inkişafına büyük isse qoşqan insandır. Serginiñ esas maqsadı gençlerimizni bu insannen tanıştırmaqtır. Yazıcı ve edebiyatçı çoqusı publitsistik eserlerniñ dokumental povestler ve qırımtatar edebiyatı meseleleri boyunca ilmiy tedqiqatlarnıñ müellifidir. O yigirmiden ziyade kitaplar çıqarıp, çoqusı tedqiqatlar keçirdi ve esselerni de yazdı. Safter Nagayev 1941 senesi Aluşta rayonınıñ Küçük Özen köyünde dünyağa keldi. Mektepten soñ Taşkent devlet universitetiniñ jurnalistika bölüginde oquy. 1965 1987 seneleri Lenin bayrağında edebiy hadimi, soñra ise müdir olaraq çalıştı. Sergide yazıcınıñ kitapları, ayrı qolyazmaları, edebiy-tenqidiy maqaleleri ve Safter Nagayevniñ şahsiy arhivinden şahsiy mektüpleri ve vesiqaları, tercime etilgen eserler ve bundan da ğayrı saqlanıp qalğan kitabiyet malümatı taqdim etilgen. Tamam bu Safter Nagayevniñ kitapları, maqale ve tedqiqatları İsmail Gasprinskiy ve Bekir Çobanzadege bağışlanğan ve bu sergide de taqdim etilgen. Yaratıcılıq malümatnıñ sırasına onıñ bazı maqaleleriniñ qaralamaları ve qolyazma kopiyaları bar. Bu maqaleler onıñ yaşlıqqa has duyğunen qırımtatar edebiyatınıñ tarihı, devir aralıqlarında ve başqa kitaplarına kirgen edi. Devir aralıqları sergi kitaphanemizde onlayn şekilde çalışacaq. Kitaphanemizni ziyaret etiñiz ve böyle meraqlı insanlarnen ve olarnıñ işlerinen de tanış oluñız.